Korkanthepi alangroi along RCC bridge kekimbom along cheroktok arat atum Nazrul Hussain cement kejor chonghu ahut kenepdunlong. Lakha 14 Korkanthi constituency arlo Samelangso Korkanthepi alangroi Dongjor Abi lapen Biren Kramsa arong angbong along kedamtang 2020 pen 2021 aningkan pen RCC bridge kekim kerangbom along Therephu niphai 24 arni adap porphai 9 malom apor ahut site engineer Nazrul Hussain cement bosta 10 kejor chonghu laso apor ahut cheroktok Adorsho Youth atum birta longsi tongsekot adim along an kalidunsi Nazrul Hussain cement bosta 10 kejor chonghu tempo along kethapbom ahut nepduncheng. Birta kiripdunlong atengke kedamtang arni penta Nazrul Hussain pu abangphu cement pen chenglok road ingchin heihui kejor kachonghu alam ke penang an klanglo. Bonta tebok terai arat atum thekdunlongledet ajok nepdun thekthedet. Bonta non abangke Nazrul Hussain cement kejor kachonghu thu-ong thekdunlongloksi nepduncheng. Pinpur dami Nazrul Hussain inut site engineer arpu keklem abangphu. Lapen bangso RCC bridge pi apotsi ningkan 2 pardet anta thangnat keklempon asai thekponlongledet ma pusi hadak arat atum manghuprong. Ningkan 2 pardet aphi anta nonpu anta anujok anta tang pamemelang lapen adim pangramsusi bikok. Pinpur me bangso RCC bridge kekimbom along cement road heihui kejor chonghubom ajoksi pini arni anta tangtedetlo atheke keklemji ahormu ave pulote kosonsi ketang thekpo. Cement road kejor chonghubom puke angthek klangdaklo. Lapen kachonghuvek abangphu Nazrul Hussain aphan nep ingnangvek nangji lapen amen ingthanponvek nangji lapen ahok akangsai pivek nangji pusi hadak arat atum lapen Adorsho Youth atum lapen ex KPLT lapen ex UPLA atum ahin pen Karbi Anglong kethe kiding atum aphan choningri pon. Samelangso pen Longbamon Ingti report, News 7. Company কৰি আছে না কোম্পানী? এতিয়া কোম্পানীৰ নামটো কওক। কোম্পানীৰ নামটো NSC। কোম্পানীৰ পৰা আপোনাৰ অৰ্ডাৰ অথৰিটি কিবা কাগজ আছে নেকি যে ডনেশ্যন দিলে আপুনি এনেকুৱা দিব বোলে? লিখিত আছে নে? ৰাজহুৱা যদি কোনোবা ৰাইজে যদি বিচাৰে, তেতিয়াহ'লে মানে ওচৰ পাজৰৰ মানে তো ৰাইজে যদি বিচাৰে, তেতিয়াহ'লে দিব লাগিব। মানে সেইটোৱে আৰু, মানে ফৰ্মেলি এইটো কোনো মানে এইটো নাই। এই ডনেশ্যনটো কাক খুজিছিলে? না, আমাক খুজিছে। ক'ৰ পৰা হয়? ক'ৰ পৰা মানে, ঘণ্টাঘাট, এই মাতা মন্দিৰ আছে, মাতা মন্দিৰ। তেখেত নাম ক'ব নেকি? নাৰ্জাৰী বুলি এজন আছে। নামো চিনি নাপায় না? নাই, মানে তো কেনেকে দিব পাৰিছে? নহয়, নহয়, মানুহখিনি আহিছিলে গোটেই। তো অথনি কৈছে ফোনৰ পৰা কথা পাতিছে, এতিয়াতো নহয়, নহয়, ফোনত মানে কি আমাৰ কোম্পানীত জনাইছিলে ফোনত। তাৰপিছত যে মোক কথাটো কৈছে, কৈছে যদি তই কিমানখিনি চিমেণ্ট লাগে, দি দিবা। ওচৰত যদি চিমেণ্ট দৰকাৰ হয়, দি দিবা। কেই বেগ দিছে? তাতে 10 বেগ দিয়া। 10 বেগ। এক বেগত কিমান পৰে দামটো? দামটো আমাৰ অৰিজিনেল 400। দলং কামটো হৈ আছে না এনেই বহি আছে? না, হৈ আছে, টেষ্টিং কৰি আছে এতিয়া। ইমান দিনটো যে এনেই বহি আছে যে কি? না, লোড টেষ্ট কৰি আছে। লোড দি কেনে লোড টেষ্ট কৰি আছে। এই আমাৰ ডেন্দাঘাটত আছে এটা দলং, সেইটো জল্দি হৈ গ'ল, ইয়াৰ পিছতে বনাইছে। আপোনাৰ পাইলিং কৰি আছিলে, পাইলিঙৰ কাৰণে সেইটো মানে এই ব্ৰিজ অলপ মানে মাটিৰ পাণ আছে, পাণৰ কাৰণে মানে টাইম অলপ লাগিছে। পাইলটো বহি আছে, লাহে লাহে বহি আছে সেইকাৰণে। চিমেণ্ট যদি এনেকা দি থাকিলেতো এইটো কামটো হৈ যাব নেকি? আপোনাৰ ভাবা মতে? সেইটো আছে, কামৰ লগত সেইটো জড়িত নহয়। Ne bang todap la youth, Adorsho Youth atum le tum cheklo ne puna ne thomlo lasi non nang puna hanglo. Jitu mo alang engineer chethan bang ke bang, ne son aphansi cement pidun. Boy, phisi tame dak matha meme bang la donation pute si application doi. La biang si labangso bang donation si dak cement keron ulabi pute. Adon tin arong tin te itum la rong kera thana do la tong dak donation hang nam retum. Lalo pute dilong tang te, lasi ultimately la bang chonghuluk sini hin me dai. Lasi Karbi Anglong kethe keding atum tame langso bang ke lang chari pen sai neng hin pe dam. Lasi rat atum pitong ningje ne rat atum hana ju thani hin pe ran pen ne pe tong. Pine pradin abang lo, mane thana pine kurun pine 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 abang lo. Amatsi pine tonso kotha mehe chebong ulang pine, pinang an. Amat alangli ta pine pine tidak. Lasi tovar jolo anke nelitum ajat tang ne, nangli phan thang pasung si nangli approve ma kepino ma si nangkehang ma. Anda so application nangchepi ma, data ave. Te komat order si nangphan pu, laso tuhan cement pidunlo kala kuek the. Amatsi alangtum alliance dolo la aphrang chingkilo by phone pen palam he. Amatsi alangli kadokave department laso bridge department do-an la kopine, Guwahati officer alangtum do mati di. Latum hana chingki kipin alangli university faisla kori damar sabdas me ba pathai dalo. Lapensi aphrang aphrang neli pulo, mehta alangliphan pulo. Nelitum aphrang nelitum ta application pibomlo. Aphrang do, Panda pu do. Panda sir hala ta inut dak in charge kethenei lo. Anke lapen engineer do hala ke non resign lo. Anke dak in charge dolang, Roton Ingti. Oto ma do netum dak chinilo. Ante isi de donation kechohang pulote application doji. Laso application kipi pen te, pini sa application pen te laso paisa komantu lo kelongpo. Mantu lo laso paisa itum chohang nangpo. Thik sona thaksi pini ke bina pe application pensi alangli 10 bag pa cement Kosari jam pidunlo. Tendaghat Batho Mondir aphan pu panong pe alangli jongjung chepathek pensi engineer jongjung, Nojor Hasina alang jongjung chepathek pensi alang 10 bag pa cement pathai detlo. Lasi neli hin tum, nelitum kematha abangke youth atum pen lapen neli ex UPLT lapen te ex UPL atum chelangpet pen labangso Nojor Hasina aphan labangso department along labangso akam along kepadolongde aphansi nelitum, mane prapjin pen pathai nangpo mate dak padolongde aphansi chiningrilo kadokave arat aphanta. Nang nangpo. Lasi labangso engineer pusi pu, Nojor Hasina ke engineer pusi dak chiklong le engineer amen pen belek belek illegal ta klempiklo, aphrang phrang. La kopine kedo ahut, Panda atum do, Roton Ingti atum do ke lason record ave. Semi la alangli Nojor Hasina abangke non 2 months between la-an avelang. Lasi la-an akam illegal ta klempo la-an record heno pu laphan ke ne binang vek nangpo. Dak pen padolong nangpo. Lasi neli lam chelang si chiningrilo kadokave arat aphanta.